Ech wetten, dass der iwwer d'Feierdeeg mindestens eng Kéier eng Raclette giess hutt. An ech hoffen, dass der nach e bëssen eppes iwwreg hutt, well ech maachen haut meng legendär Raclette Quesadillas mat engem Lëtzebuerger Twist. Fir meng Quesadillas brauch ech natierlech alles fir eng Raclette, Agarde Bounen an eng rout Rommel fir meng Salsas. Bei mexikaneschem Iessen huet ee jo normalerweis ëmmer Guacamole derbäi an ech maachen haut meng Lëtzebuerger Versioun an zwar mat Gaardebounen. Ech kache meng Gaardeboune kuerz op a schrecken se dann ënnert kalem Waasser of fir dass se hir schéi gréng Faarf behalen. Dat ass also mäin Avocado fir meng Guacamole an do kënnt dann lo nach eng gebrode Schallott derbäi. An do maan ech dann nach e bësse Bounekraitchen derbäi fir de Lëtzebuerger Touch. Do dobäi kënnt dann lo nach ganz e bësse Sauerrahm. An Zitrounesest fir deem Ganzen e bësse Frëschheet ze ginn. An dat hei ass eng Past, déi ech och oft benotze fir a Sandwichen, fir wann ech esou e vegetareschen Lëtzebuerger Hummus wëll. An als nächst maan ech och nach eng Salsa fir derbäi an ech haalen déi och ganz lokal an ech maan se mat rouder Rommel. An et kommen och nach puer aaner Saachen derbäi déi vun der Raclette iwwreg sinn, an zwar kleng Maiskolben an Ënnercher. Do kënnt elo nach eng klassesch Vinaigrette derbäi mat Estragon. Dofir vermëschen ech einfach Moschter mat roudem Wäinesseg, Ueleg an e bësse Ram An da kënnt nach gehackten Estragon derbäi. Dat ass lo bësse vill Vinaigrette, dowéinst ginn ech nëmmen en Deel dovunner derbäi an de Rescht kënnt an de Frigo fir déi nächst Deeg. Sou, a lo komme mer endlech bei d'Quesadillas. An dofir brauch ech wierklech nëmme Raclette-Kéis, Ham an och Cornichonen, déi dann zesummen an engem Wrap gebrode ginn. An déi besträichen ech elo nach mat e bësse geschmoltenem Botter, fir dass se gutt ubréit. An da si meng Lëtzebuerger Raclette Quesadillas scho fäerdeg. De perfekten Treat op engem éischte Januar. Happy New Year!